Witamy Was na kanale Co gotujemy to Zjemy. Bardzo świątecznie. Jak widzicie, za nami już są dekoracje świąteczne, więc to świadczy o tym, że do świąt już bardzo niewiele zostało. My tutaj damy Wam dzisiaj przepis na makowiec. Oj, chlebek. Muszę ściszyć temperaturę. Będzie to szybki makowiec, ponieważ nie będziemy mielić maku. Posłużymy się dzisiaj makiem już zmielonym, ale nie gotową masą makową, która jest bardzo słodka niestety, więc postanowiliśmy sobie ułatwić sprawę i posłużyć się suszonym, mielonym makiem. Tak więc zapraszamy Was na przepis. Będzie to super pyszny makowiec. Tak więc warto doczekać do końca. My wbrew, można powiedzieć, zasadom czekania na święta już dla Was specjalnie pod koniec filmu oczywiście co zrobimy? Spróbujemy, nie? No, oczywiście Marysia z tego zawsze korzysta, ja oczywiście też. To więc co? Zabieramy się? Ale po ty. Piona na dobry początek. Do szklanki mleka, czyli 200 ml zagotowanego już, zagrzanego, wsypujemy 200 g maku suchego, mielonego. Dodajemy 50 g masła i wstawiamy na kuchenkę i grzejemy jeszcze przez około 3 minuty. Masło się w tym czasie fajnie nam rozpuści, a mak napęcznieje. Teraz mak odstawiamy na deseczkę i pozwalamy mu nieco ostudzić się. Przygotowujemy po 25 g orzechów włoskich, rodzynek oraz migdałów. Jeżeli migdały są w płatkach, to nie musimy już nic z nimi robić. Jeżeli mamy w ziarnach migdały, to należy je pokroić, tak jak rodzynki i orzechy. Ja tutaj już zaczynam je kroić, rozdrabniać. Jeżeli macie ochotę użyć skórki pomarańczowej kandyzowanej, też można. Ja akurat skórki pomarańczowej nie mam, więc może się też obejść bez niej. Na końcu, gdy masa jest już lekko przestudzona, dodajemy miód. Ja zawsze polecam Wam miód z pasieki z pasją, hawran pasieka z pasją. 150 g tego miodu. Jeżeli macie inny miód, to oczywiście możecie go użyć. Ja Wam tutaj policzę na łyżki, ile to będzie. Takie 3 łyżki to będzie około 150 g. U mnie wyszło 160 g. Jeżeli lubicie bardzo słodki makowiec, możecie dodać więcej miodu. I teraz pozostało już tylko wymieszać wszystkie składniki razem i masa makowa będzie już gotowa do użycia. Tej masy makowej możecie używać sobie do różnych przepisów. Czasami, jeśli chodzi o makowiec, to trzeba dodać do tego jeszcze białka. Tak będzie w naszym przypadku. Jeśli chodzi o robienie na przykład kuti, też można tą masę makową wykorzystać. Oczywiście wtedy bez dodawania białek. Tak więc jest to taka uniwersalna i dość szybka do zrobienia masa makowa, ponieważ nie musimy się bawić z mieleniem maku. Gęstość też jest bardzo fajna i przyzwoita. I tak przygotowaną masę makową odstawiamy. Niech czeka, aż ciasto będzie przygotowane. 100 ml podgrzanego mleka wlewamy do miski. Dodajemy 30 g cukru. Dodajemy szczyptę soli oraz wkruszamy 20 g świeżych drożdży. Jeżeli nie macie świeżych drożdży, to wystarczy jedno opakowanie suszonych. I rozprowadzamy drożdże w mleku.
Po rozmieszaniu odkładamy na 5 do 10 minut, aż podwoją swoją objętość. I teraz czas już sypać mąkę. Drożdże już zaczęły pracować. Potrzymaj, Marysiu, sitko. Ja będę tutaj sypała mąkę. Potrzebujemy 300 gramów mąki. Przesiewać. Ja tutaj ważę. No, przesiewaj, żebym za dużo tutaj nie nasypała. O, jest. Dobrze. Dodajemy, moi drodzy, 3 żółtka. Wlej, Marysiu. Syp, Marysiu, to, co tutaj zostało w opakowaniu cukru wanilinowego. Około 2 łyżeczek sypujemy do ciasta. Tak, wszystko, bo tam niewiele zostało już. I wlewamy 80 gramów rozpuszczonego masła. Masło może być lekko ciepłe. Wagę zabieramy już i wyrabiamy, moi drodzy, to ciasto około 10 minut. U nas będzie to mikser, można to zrobić ręcznie, jak Wam najlepiej pasuje. I jeszcze, moi drodzy, 5 minutek. 5 minut było mikserem wyrabiane, a teraz 5 minut Marysia wyrabia ręcznie. Ciasto jest, widzicie, miękkie i zwięzłe, ładnie się odkleja od brzegów naczynia. Uformujemy ładnie kuleczkę z ciasta. Pozostawiamy na blacie na około godzinę, aby sobie pięknie ciasto wyrosło, aby drożdże zaczęły ładnie pracować. Przykrywamy ściereczką i odstawiamy. Jeżeli chcesz wesprzeć rozwój tego kanału, możesz pozostawić komentarz. Będzie nam bardzo miło. Jeżeli nie wiesz, co napisać, to możesz zawsze życzyć wesołych świąt. Komentarze z taką właśnie treścią zostaną przez nas nagrodzone serduszkiem. Ciasto piękne, więc za chwilkę podzielimy je na 2 części. Więc ze szczyptą soli ubijamy białka. Proszę bardzo. Dwie keksówki wysmarowujemy masłem i oprószamy mąką. Keksówki są o wielkości 26 na 13 cm. Rozmiar ten u góry. Dobrze, i teraz jeszcze pomieszać trzeba piankę z białek razem z naszym farszem makowym. Ciasto przedzielamy na 2 części. I możemy już wałkować nasze ciasto. I wałkujemy, moi drodzy, tak mniej więcej na 24 wzdłuż. No i wszerz tak gdzieś na 20 cm. Zaraz zobaczymy, ile nam tutaj wyjdzie. Porównujemy oczywiście z blaszką, bo chodzi o to, żeby nam tutaj to... O, trochę już za daleko pojechałam. Ale będzie. Będzie dobrze? Teraz w bok trzeba trochę. Teraz przymierzymy do blaszki i połowę naszego farszu wkładamy. Marysiu, rozkładasz? Składaj tak, żeby było równo. Na całej powierzchni, tylko zostaw tutaj taki margines mały. Wiem. Wiesz? Dobra. Cała To proszę. moje ujęła. Ale ładnie zrobiłaś, brawo. Pierwsze zagięcie. Tak, i równomiernie tak idziesz, popychasz, no. Dalej. I jest. Ten chyba grubszy wyszedł trochę od tamtego. Od razu tutaj też zaklejamy końcóweczki i podkładamy pod spód. Blaszkę, Marysiu, podaj, tutaj połóż obok. I patrz, fajnie, nie? Trochę spłaszczymy jeszcze. No i bierzemy pędzelek i smarujemy. A ja w tym czasie robię kruszonkę. Dobrze, proszę bardzo.
i 100 gramów mąki do kruszonki. Mąka tutaj, sorki. Nie trzeba tak długo. Wystarczy rachu, ciachu i postrachu. I już można nastawiać piekarnik. Nastawiamy nagrzanie góra-dół 180 stopni. Dobrze, myślę, że jest już gotowa, nie? Taka chyba jest super. To co? Syp, Marysiu. Tak o, po makowcu i wokół makowca. Śmiało, dużo mamy kruszonki. Tylko nie za makowiec, proszę. Okej. No, super. Można powiedzieć, że już makowiec jest otoczony kruszonką i o to właśnie nam chodziło. Dobrze, jak się piekarnik nagrzeje, wstawiamy i pieczemy, moi drodzy, około pół godziny. Też zależy, czy w środku jest upieczone, trzeba będzie patyczkiem sprawdzać. Ale myślę około pół godziny, 35 minut do 40 minut, zależnie od tego, jak duży macie makowiec, jak gruby. Makowce już upieczone. Niestety lekko popękały, ale pięknie urosły. I teraz pozostało tylko poczekać, aż się ostudzą. U nas makowce piekły się 35 minut. Zaraz się dobierzemy do ich środeczka. Rozkroimy go teraz na połowę, żeby zajrzeć, jak wygląda w środeczku. Bardzo apetycznie. My tu zaraz próbujemy. Jeszcze ciepły makowiec, taki najlepszy i świeżutki. Więc co? My oczywiście próbujemy. Tylko dobrze ustawię kamerkę. Ok. To wbijamy widelczyki. Słuchajcie, on jest bardzo mięciutki, fajny. Pyszności. A tobie smakuje? Pyszne. Na mnie. Na Marysi też pyszne. Więc co? Polecamy? Tak. Polecamy Wam ten przepis. Róbcie ten makowiec przepyszny. Chrupiąca kruszonka. Słodziutki jest. Dzięki temu miodowi, który oczywiście dodałyśmy. Delikatny w środku, mięciutki. Farsz mniam, pychotka. Tak więc polecamy Wam ten przepis. Spotykamy się we wtorki I piątki. i w niedzielę. I tyle. Także i życzymy Wam, co takiego? Życzymy widzom wesołych Świąt. No właśnie, wesołych świąt. Miejcie się jak najlepiej, dużo zdrowia i wszelkiej pomyślności Wam życzymy. Do zobaczenia w następnych filmach. Pa! Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.